Bueno, aparte di skirbi poesia i deklamá, mi tin un pashon pa skirbi sermon i pa prediká Kristu. Dios a regalá mi e don pa prediká i mi a prediká na diferente iglesianan na Kòrsou i na Merka. Mi Dios no ta teoria, e buki aki e ta mas ku testimonio, e ta mas ku mi mes eksperensianan personal. E lo yuda bo komprondé ku Dios no solamente el a hasi milager den e tempunan di Beibel, e lo kambia bo bida ora ku bo realisá ku Dios ta práktiko i Dios t'ei presente tur kaminda. Bueno, e deseo grandi ku mi tin den mi kurason ta pa tur ku lesa e buki aki lo por eksperensiá kon real Dios ta ora ku Dios kontestá orashon. Mi deseo tambe ta pa tur ku lesa e buki aki lo por wòrdu motivá pa konta otronan loke Dios a hasi den nan bida, i no pa glorifiká nos mes, sino pa glorifiká e nòmber di Dios, pa e nòmber di Dios por wòrdu alsá i glorifiká. Mi Dios no ta teoria, loke mi a mira i tende. Tuma kontakto ku mi i e buki aki lo ta di bo.